1 John. Chapter 1. Verse 1. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon, and our hands have handled, of the word of life. Capítulo 1. Lo que era desde el principio, lo que hemos oído, lo que hemos visto con nuestros ojos, lo que hemos mirado, y palparon nuestras manos tocante al verbo de vida. For the life was manifested, and we have seen it, and bear witness, and show unto you that eternal life, which was with the Father, and was manifested unto us. Porque la vida fue manifestada, y vimos, y testificamos, y os anunciamos aquella vida eterna, la cual estaba con el Padre, y nos ha aparecido. That which we have seen and heard declare we unto you, that ye also may have fellowship with us, and truly our fellowship is with the Father, and with his Son Jesus Christ. Lo que hemos visto y oído, eso os anunciamos, para que también vosotros tengáis comunión con nosotros, y nuestra comunión verdaderamente es con el Padre, y con su Hijo Jesucristo. And these things write we unto you, that your joy may be full. Y estas cosas os escribimos, para que vuestro gozo sea cumplido. This then is the message which we have heard of him, and declare unto you, that God is light, and in him is no darkness at all. Y este es el mensaje que oímos de él, y os anunciamos, que Dios es luz, y en él no hay ningunas tinieblas. If we say that we have fellowship with him, and walk in darkness, we lie, and do not the truth. Si nosotros dijéremos que tenemos comunión con él, y andamos en tinieblas, mentimos, y no hacemos la verdad. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ his Son cleanseth us from all sin. Mas si andamos en luz, como él está en luz, tenemos comunión entre nosotros, y la sangre de Jesucristo su Hijo nos limpia de todo pecado. If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. Si dijéremos que no tenemos pecado, nos engañamos con acento agudo nosotros mismos, y no hay verdad en nosotros. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins, and to cleanse us from all unrighteousness. Si confesamos nuestros pecados, él es fiel y justo para que nos perdone nuestros pecados, y nos limpie de toda maldad. If we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us. Si dijéremos que no hemos pecado, lo hacemos con acento agudo el mentiroso, y su palabra no está en nosotros. Chapter 2. Verse 1. My little children, these things write I unto you, that ye sin not. And if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Capítulo 2. Hijitos míos, estas cosas os escribo, para que no pequéis, y si alguno hubiere pecado, abogado tenemos para con el Padre, con acento agudo Jesucristo el justo. And he is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for the sins of the whole world. Y él es la propiciación por nuestros pecados, y no solamente por los nuestros, sino también por los de todo el mundo. And hereby we do know that we know him, if we keep his commandments. Y en esto sabemos que nosotros le hemos conocido, si guardamos sus mandamientos. He that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. El que dice, yo le he conocido, y no guarda sus mandamientos, el tal es mentiroso, y no hay verdad en él. But whoso keepeth his word, in him verily is the love of God perfected, hereby know we that we are in him. Mas el que guarda su palabra, la caridad de Dios está verdaderamente perfecta en él, por esto sabemos que estamos en él. He that saith he abideth in him ought himself also so to walk, even as he walked.
El que dice que está en él, debe andar como él anduvo. Brethren, I write no new commandment unto you, but an old commandment which ye had from the beginning. The old commandment is the word which ye have heard from the beginning. Hermanos, no os escribo mandamiento nuevo, sino el mandamiento antiguo que habéis tenido desde el principio. El mandamiento antiguo es la palabra que habéis oído desde el principio. Again, a new commandment I write unto you, which thing is true in him and in you, because the darkness is past, and the true light now shineth. Otra vez os escribo un mandamiento nuevo, que es verdadero en él y en vosotros, porque las tinieblas son pasadas, y la verdadera luz ya alumbra. He that saith he is in the light, and hateth his brother, is in darkness even until now. El que dice que está en luz, y aborrece a con acento agudo su hermano, el tal aún está en tinieblas todavía. He that loveth his brother abideth in the light, and there is none occasion of stumbling in him. El que ama a con acento agudo su hermano, está en luz, y no hay tropiezo en él. But he that hateth his brother is in darkness, and walketh in darkness, and knoweth not whither he goeth, because that darkness hath blinded his eyes. Mas el que aborrece a con acento agudo su hermano, está en tinieblas, y anda en tinieblas, y no sabe a con acento agudo dónde va, porque las tinieblas le han cegado los ojos. I write unto you, little children, because your sins are forgiven you for his name's sake. Os escribo a con acento agudo vosotros, hijitos, porque vuestros pecados os son perdonados por su nombre. I write unto you, fathers, because ye have known him that is from the beginning. I write unto you, young men, because ye have overcome the wicked one. I write unto you, little children, because ye have known the Father. Os escribo a con acento agudo vosotros, padres, porque habéis conocido a con acento agudo aquel que es desde el principio. Os escribo a con acento agudo vosotros, mancebos, porque habéis vencido al maligno. Os escribo a con acento agudo vosotros, hijitos, porque habéis conocido al Padre. I have written unto you, fathers, because ye have known him that is from the beginning. I have written unto you, young men, because ye are strong, and the word of God abideth in you, and ye have overcome the wicked one. Os he escrito a con acento agudo vosotros, padres, porque habéis conocido al que es desde el principio. Os he escrito a con acento agudo vosotros, mancebos, porque sois fuertes, y la palabra de Dios mora en vosotros, y habéis vencido al maligno. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. No améis al mundo, ni las cosas que están en el mundo. Si alguno ama al mundo, el amor del Padre no está en él. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. Porque todo lo que hay en el mundo, la concupiscencia de la carne, y la concupiscencia de los ojos, y la soberbia de la vida, no es del Padre, mas es del mundo. And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. Y el mundo se pasa, y su concupiscencia, mas el que hace la voluntad de Dios, permanece para siempre. Little children, it is the last time. And as ye have heard that Antichrist shall come, even now are there many Antichrists, whereby we know that it is the last time. Hijitos, ya es el último tiempo, y como vosotros habéis oído que el Anticristo ha de venir, así también al presente han comenzado a con acento agudo ser muchos anticristos, por lo cual sabemos que es el último tiempo. They went out from us, but they were not of us, for if they had been of us, they would no doubt have continued with us, but they went out, that they might be made manifest that they were not all of us.
salieron de nosotros, mas no eran de nosotros, porque si fueran de nosotros, hubieran cierto permanecido con nosotros, pero salieron para que se manifestase que todos no son de nosotros. But ye have an unction from the Holy One, and ye know all things. Mas vosotros tenéis la unción del Santo, y conocéis todas las cosas. I have not written to you because ye know not the truth, but because ye know it, and that no lie is of the truth. No os he escrito como si ignoraseis la verdad, sino como a con acento agudo los que la conocéis, y que ninguna mentira es de la verdad. Who is a liar but he that denieth that Jesus is the Christ? He is Antichrist, that denieth the Father and the Son. ¿Quién es mentiroso, sino el que niega que Jesús es el Cristo? Este tal es Anticristo, que niega al Padre y al Hijo. Whosoever denieth the Son, the same hath not the Father, but he that acknowledgeth the Son hath the Father also. Cualquiera que niega al Hijo, este tal tampoco tiene al Padre. Cualquiera que confiese al Hijo tiene también al Padre. Let that therefore abide in you, which ye have heard from the beginning. If that which ye have heard from the beginning shall remain in you, ye also shall continue in the Son, and in the Father. Pues lo que habéis oído desde el principio, sea permaneciente en vosotros. Si lo que habéis oído desde el principio fuere permaneciente en vosotros, también vosotros permaneceréis en el Hijo y en el Padre. And this is the promise that he hath promised us, even eternal life. Y esta es la promesa, la cual él nos prometió, la vida eterna. These things have I written unto you concerning them that seduce you. Os he escrito esto sobre los que os engañan. But the anointing which ye have received of him abideth in you, and ye need not that any man teach you, but as the same anointing teacheth you of all things, and is truth, and is no lie, and even as it hath taught you, ye shall abide in him. Pero la unción que vosotros habéis recibido de él, mora en vosotros, y no tenéis necesidad que ninguno os enseñe, mas como la unción misma os enseña de todas cosas, y es verdadera, y no es mentira, así como os ha enseñado, perseveraréis en él. And now, little children, abide in him, that, when he shall appear, we may have confidence, and not be ashamed before him at his coming. Y ahora, hijitos, perseverad en él, para que cuando apareciere, tengamos confianza, y no seamos confundidos de él en su venida. If ye know that he is righteous, ye know that every one that doeth righteousness is born of him. Si sabéis que él es justo, sabed también que cualquiera que hace justicia, es nacido de él. Chapter 3. Verse 1. Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God, therefore the world knoweth us not, because it knew him not. Capítulo 3. Mirad cuál amor nos ha dado el Padre, que seamos llamados hijos de Dios, por esto el mundo no nos conoce, porque no le conoce a con acento agudo él. Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be, but we know that, when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. Muy amados, ahora somos hijos de Dios, y aún no se ha manifestado lo que hemos de ser, pero sabemos que cuando él apareciere, seremos semejantes a con acento agudo él, porque le veremos como él es. And every man that hath this hope in him purifieth himself, even as he is pure. Y cualquiera que tiene esta esperanza en él, se purifica, como él también es limpio. Whosoever committeth sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. Cualquiera que hace pecado, traspasa también la ley, pues el pecado es transgresión de la ley. And ye know that he was manifested to take away our sins, and in him is no sin. Y sabéis que él apareció para quitar nuestros pecados,
y no hay pecado en él. Whosoever abideth in him sinneth not, whosoever sinneth hath not seen him, neither known him. Cualquiera que permanece en él, no peca, cualquiera que peca, no le ha visto, ni le ha conocido. Little children, let no man deceive you, he that doeth righteousness is righteous, even as he is righteous. Hijitos, no os engañe ninguno, el que hace justicia, es justo, como él también es justo. He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. El que hace pecado, es del diablo, porque el diablo peca desde el principio. Para esto apareció el Hijo de Dios, para deshacer las obras del diablo. Whosoever is born of God doth not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin, because he is born of God. Cualquiera que es nacido de Dios, no hace pecado, porque su simiente está en él, y no puede pecar, porque es nacido de Dios. In this the children of God are manifest, and the children of the devil. Whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. En esto son manifiestos los hijos de Dios, y los hijos del diablo. Cualquiera que no hace justicia, y que no ama con acento agudo su hermano, no es de Dios. For this is the message that ye heard from the beginning, that we should love one another. Porque, este es el mensaje que habéis oído desde el principio, que nos amemos unos a con acento agudo otros. Not as Cain, who was of that wicked one, and slew his brother. And wherefore slew he him? Because his own works were evil, and his brother's righteous. No como Caín, que era del maligno, y mató a con acento agudo su hermano. ¿Y por qué causa le mató? Porque sus obras eran malas, y las de su hermano justas. Marvel not, my brethren, if the world hate you. Hermanos míos, no os maravilléis si el mundo os aborrece. We know that we have passed from death unto life, because we love the brethren. He that loveth not his brother abideth in death. Nosotros sabemos que hemos pasado de muerte a con acento agudo vida, en que amamos a con acento agudo los hermanos. El que no ama a con acento agudo su hermano, está en muerte. Whosoever hateth his brother is a murderer, and ye know that no murderer hath eternal life abiding in him. Cualquiera que aborrece a con acento agudo su hermano, es homicida, y sabéis que ningún homicida tiene vida eterna permaneciente en sí. Hereby perceive we the love of God, because he laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for the brethren. En esto hemos conocido el amor, porque él puso su vida por nosotros, también nosotros debemos poner nuestras vidas por los hermanos. But whoso hath this world's good, and seeth his brother have need, and shutteth up his bowels of compassion from him, how dwelleth the love of God in him? Mas el que tuviere bienes de este mundo, y viere a con acento agudo su hermano tener necesidad, y le cerrare sus entrañas, ¿cómo está el amor de Dios en él? My little children, let us not love in word, neither in tongue, but in deed and in truth. Hijitos míos, no amemos de palabra ni de lengua, sino de obra y en verdad. And hereby we know that we are of the truth, and shall assure our hearts before him. Y en esto conocemos que somos de la verdad, y tenemos nuestros corazones certificados delante de él. For if our heart condemn us, God is greater than our heart, and knoweth all things. Porque si nuestro corazón nos reprendiere, mayor es Dios que nuestro corazón, y conoce todas las cosas. Beloved, if our heart condemn us not, then have we confidence toward God. Carísimos, si nuestro corazón no nos reprende, confianza tenemos en Dios. And whatsoever we ask, we receive of him, because we keep his commandments, and do those things that are pleasing in his sight.
y cualquier cosa que pidiéremos, la recibiremos de él, porque guardamos sus mandamientos, y hacemos las cosas que son agradables delante de él. And this is his commandment, that we should believe on the name of his Son Jesus Christ, and love one another, as he gave us commandment. Y este es su mandamiento, que creamos en el nombre de su Hijo Jesucristo, y nos amemos unos a con acento agudo otros como nos lo ha mandado. And he that keepeth his commandments dwelleth in him, and he in him. And hereby we know that he abideth in us, by the Spirit which he hath given us. Y el que guarda sus mandamientos, está en él, y él en él. Y en esto sabemos que él permanece en nosotros, por el Espíritu que nos ha dado. Chapter 4. Verse 1. Beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world. Capítulo 4. Amados, no creáis a con acento agudo todo espíritu, sino probad los espíritus si son de Dios, porque muchos falsos profetas son salidos en el mundo. Hereby know ye the Spirit of God, every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. En esto conoced el Espíritu de Dios, todo espíritu que confiesa que Jesucristo es venido en carne es de Dios. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God, and this is that spirit of Antichrist, whereof ye have heard that it should come, and even now already is it in the world. Y todo espíritu que no confiesa que Jesucristo es venido en carne, no es de Dios, y este es el espíritu del Anticristo, del cual vosotros habéis oído que ha de venir, y que ahora ya está en el mundo. Ye are of God, little children, and have overcome them, because greater is he that is in you, than he that is in the world. Hijitos, vosotros sois de Dios, y los habéis vencido, porque el que en vosotros está, es mayor que el que está en el mundo. They are of the world, therefore speak they of the world, and the world heareth them. Ellos son del mundo, por eso hablan del mundo, y el mundo los oye. We are of God, he that knoweth God heareth us, he that is not of God heareth not us. Hereby know we the spirit of truth, and the spirit of error. Nosotros somos de Dios, el que conoce a con acento agudo Dios, nos oye, el que no es de Dios, no nos oye. Por esto conocemos el espíritu de verdad y el espíritu de error. Beloved, let us love one another, for love is of God, and every one that loveth is born of God, and knoweth God. Carísimos, amémonos unos a con acento agudo otros, porque el amor es de Dios. Cualquiera que ama, es nacido de Dios, y conoce a con acento agudo Dios. He that loveth not knoweth not God, for God is love. El que no ama, no conoce a con acento agudo Dios, porque Dios es amor. In this was manifested the love of God toward us, because that God sent his only begotten Son into the world, that we might live through him. En esto se mostró el amor de Dios para con nosotros, en que Dios envió a con acento agudo su Hijo unigénito al mundo, para que vivamos por él. Herein is love, not that we loved God, but that he loved us, and sent his Son to be the propitiation for our sins. En esto consiste el amor, no que nosotros hayamos amado a con acento agudo Dios, sino que él nos amó a con acento agudo nosotros, y ha enviado a con acento agudo su Hijo en propiciación por nuestros pecados. Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another. Amados, si Dios así nos ha amado, debemos también nosotros amarnos unos a con acento agudo otros. No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us. Ninguno vio jamás a con acento agudo Dios.
Si nos amamos unos a con acento agudo otros, Dios está en nosotros, y su amor es perfecto en nosotros. Hereby know we that we dwell in him, and he in us, because he hath given us of his Spirit. En esto conocemos que estamos en él, y él en nosotros, en que nos ha dado de su Espíritu. And we have seen and do testify that the Father sent the Son to be the Savior of the world. Y nosotros hemos visto y testificamos que el Padre ha enviado al Hijo para ser Salvador del mundo. Whosoever shall confess that Jesus is the Son of God, God dwelleth in him, and he in God. Cualquiera que confesare que Jesús es el Hijo de Dios, Dios está en él, y él en Dios. And we have known and believed the love that God hath to us. God is love, and he that dwelleth in love dwelleth in God, and God in him. Y nosotros hemos conocido y creído el amor que Dios tiene para con nosotros. Dios es amor, y el que vive en amor, vive en Dios, y Dios en él. Herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, so are we in this world. En esto es perfecto el amor con nosotros, para que tengamos confianza en el día del juicio, pues como Él es, así somos nosotros en este mundo. There is no fear in love, but perfect love casteth out fear, because fear hath torment. He that feareth is not made perfect in love. En amor no hay temor, mas el perfecto amor echa fuera el temor, porque el temor tiene pena. De donde el que teme, no está perfecto en el amor. We love him, because he first loved us. Nosotros le amamos a con acento agudo él, porque él nos amó primero. If a man say, I love God, and hateth his brother, he is a liar, for he that loveth not his brother whom he hath seen, how can he love God whom he hath not seen? Si alguno dice, yo amo a con acento agudo Dios, y aborrece a con acento agudo su hermano, es mentiroso. Porque el que no ama a con acento agudo su hermano al cual ha visto, ¿cómo puede amar a con acento agudo Dios a con acento agudo quien no ha visto? And this commandment have we from him, that he who loveth God love his brother also. Y nosotros tenemos este mandamiento de él, que el que ama a con acento agudo Dios, ame también a con acento agudo su hermano. Chapter 5. Verse 1. Whosoever believeth that Jesus is the Christ is born of God, and every one that loveth him that begat loveth him also that is begotten of him. Capítulo 5. Todo aquel que cree que Jesús es el Cristo, es nacido de Dios, y cualquiera que ama al que ha engendrado, ama también al que es nacido de él. By this we know that we love the children of God, when we love God, and keep his commandments. En esto conocemos que amamos a con acento agudo a los hijos de Dios, cuando amamos a con acento agudo Dios, y guardamos sus mandamientos. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. Porque este es el amor de Dios, que guardemos sus mandamientos, y sus mandamientos no son penosos. For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Porque todo aquello que es nacido de Dios vence al mundo, y esta es la victoria que vence al mundo, nuestra fe. Who is he that overcometh the world, but he that believeth that Jesus is the Son of God? ¿Quién es el que vence al mundo, sino el que cree que Jesús es el Hijo de Dios? This is he that came by water and blood, even Jesus Christ, not by water only, but by water and blood. And it is the Spirit that beareth witness, because the Spirit is truth. Este es Jesucristo, que vino por agua y sangre, no por agua solamente, sino por agua y sangre. Y el Espíritu es el que da testimonio, porque el Espíritu es la verdad. For there are three that bear record in heaven, the Father,
the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Porque tres son los que dan testimonio en el cielo, el Padre, el Verbo, y el Espíritu Santo, y estos tres son uno. And there are three that bear witness in earth, the Spirit, and the water, and the blood, and these three agree in one. Y tres son los que dan testimonio en la tierra, el Espíritu, y el agua, y la sangre, y estos tres concuerdan en uno. If we receive the witness of men, the witness of God is greater, for this is the witness of God which he hath testified of his Son. Si recibimos el testimonio de los hombres, el testimonio de Dios es mayor, porque este es el testimonio de Dios, que ha testificado de su Hijo. He that believeth on the Son of God hath the witness in himself, he that believeth not God hath made him a liar, because he believeth not the record that God gave of his Son. El que cree en el Hijo de Dios, tiene el testimonio en sí mismo, el que no crea con acento agudo Dios, le ha hecho mentiroso, porque no ha creído en el testimonio que Dios ha testificado de su Hijo. And this is the record, that God hath given to us eternal life, and this life is in his Son. Y este es el testimonio, que Dios nos ha dado vida eterna, y esta vida está en su Hijo. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. El que tiene al Hijo, tiene al vida, el que no tiene la Hijo de Dios, no tiene la vida. These things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God. Estas cosas he escrito con acento agudo vosotros que creéis en el nombre del Hijo de Dios, para que sepáis que tenéis vida eterna, y para que creáis en el nombre del Hijo de Dios. And this is the confidence that we have in him, that, if we ask anything according to his will, he heareth us. Y esta es la confianza que tenemos en él, que si demandaremos alguna cosa conforme a con acento agudo su voluntad, él nos oye. And if we know that he hear us, whatsoever we ask, we know that we have the petitions that we desired of him. Y si sabemos que él nos oye en cualquiera cosa que demandaremos, sabemos que tenemos las peticiones que le hubiéremos demandado. If any man see his brother sin a sin which is not unto death, he shall ask, and he shall give him life for them that sin not unto death. There is a sin unto death, I do not say that he shall pray for it. Si alguno viere cometer con acento agudo su hermano pecado no de muerte, demandará y se le dará vida, digo con acento agudo los que pecan no de muerte. Hay pecado de muerte, por el cual yo no digo que ruegue. All unrighteousness is sin, and there is a sin not unto death. Toda maldad es pecado, mas hay pecado no de muerte. We know that whosoever is born of God sinneth not, but he that is begotten of God keepeth himself, and that wicked one toucheth him not. Sabemos que cualquiera que es nacido de Dios, no peca, mas el que es engendrado de Dios, se guarda con acento agudo sí mismo, y el maligno no le toca. And we know that we are of God, and the whole world lieth in wickedness. Sabemos que somos de Dios, y todo el mundo está puesto en maldad. And we know that the Son of God is come, and hath given us an understanding, that we may know him that is true, and we are in him that is true, even in his Son Jesus Christ. This is the true God, and eternal life. Empero sabemos que el Hijo de Dios es venido, y nos ha dado entendimiento para conocer al que es verdadero, y estamos en el verdadero, en su Hijo Jesucristo. Este es el verdadero Dios, y la vida eterna. Little children, keep yourselves from idols. Amen. Hijitos, guardaos de los ídolos. Amén.